Akory mama, meza miliary eka koa zay. Enao badimazy ora fa tsy sesitry fa andro manindry. Latsaka edy koa nintsy zay. Ririgny boka fa hoavany tegna karaha ty. Fa anao mara misokatra isan'andro mama. Azafady ramose. Na akory madam? Aminay tsy fisy. Asala andreko zala olo mandafo raty. Sampandrenandre mazahay raiky fô sala matily raha zava-mahadomelogno andre. Tsy tegna tsy mety azafady. Tsy mety fa eky ndesa loloagna amin'ny lalambe momboanao anao. Za fa tsy hoavagna ny client aminao edy izy koa karaha ty fa raha ataonao. Za olo mba misoaie cool aminao madame. Azala. Zava-mahadomelogno ambidinao ke mbola atao karaha akory ka. Tamin'olo vagnagotizo mbola tsy sefika aminao ka. Ary anao izy mandafo izy ty fa eky izy afaka karaha zay. Kenao anao divanga cigarette aminah anao ke tsy misy hoanitra aminao ety. Kenao ke kala ivanga kapotka aminah ketiko anao ampiasa izy. Izy anao fa tsaratsara nivangako taminao zany de.